Deni dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 9 tut 43 cì kèní 45 cì vdòng taq kèní íe. Lvngà svre pè shø̀lvtna langí gø ni, cángí ang svng tímké vtna nø rulkéòe. Iwe Yesuí mvmv́ng cv́ng kaq ngv̀ndv̀ng lvngà svre pè dvbvn bǿà nø angpè svng tvlēòe. Wekvt angmaq shvngbe nø vhvng vtv̀ng gvray jórnònggùn svng dádv̀ng wàe. Yesuí wà bǿà we bv̀nlì svng vsvng rì dvdáshì dvgvp, angí ang coqcv́nrì svng, ngàí shø̀nò kà yalòng namaq nà taq shvlá dv̀ngwa ètánøng. Vsvng angcè pè nø vsvng wur taq shvtlv́m tvlē bǿò we v̄lòe. Iwe yalòng nø angmaq kèní vmáshaqí rvt nø mvcíng mvrv̄l lò. Angmaqí mvcíngò nìgø rá wekà lvjø̄m nø røt mvkàmò. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.